God, it's coffee! Dahan-dahan. Tut. Daw nagdakpo buaw. Wow! Ano ka mayroon? Wow! Next. Alam mo, Wow, may may Milo pagid. Next. damo. Wow! Ano pa din? Uy, may pat. Wow! Surprising. Medyan pa guru. Uy, alam niya, harap pagin. Hala ka damo. Uy, ito. Wow! Oh! Kasi medyan pagid. Ano mo damo? Buti nga. Buti nga. Abot, oh. Wow! Duwa ka ng pin. Basi Eh. pag ka na, basi pas. Wow! Oh! Ay, bongga. Ay, birthday na gali, ma'am mo. Wow! Dawa-dawa abod. Ay, buta-buta gali. Wala isang. Ay, wow! Pwede na si Baoy. Ay, wow! Pwede na si Baoy. Oh. Sari-sari. Ay, wow! Oh! Ay, bongga. Allah! Wala ba? Sobraran. Allah! Go, go! Oh! Wow! May labada pagin. Ay, tuon. Uy, harapagin. Buka. Uy, may joy! Joy to the world. Oh! Dubli! Dami ko dami. Oh. Ah! Last one. Zon Rocks. Wow, may magic sarap pa ba? Ay, Thousand Rocks kag joy kitang No, yawan ka pa balik. Ikaw ano, balik eh. Ala na mo damo. Ah, gulat ka no? Oh, wow. Ay, maan. Kanami. Na, padako ang buho. Ah, yawan ka pa balik. Anong masay mo? Kanyakon lang. Pero hindi imo. Pero hindi imo. Pero hindi aton. Sorry ka na lang. Wow, you're so blessed ng present. At least nagkahila ka. Yes. Wow, too big. May mga toothpaste, may mga shampoo. Mga 3,000 na. Ah, oo. Wow. Oy, isagin man to grocery. Ang grocery. Good. That's all.